cerita kita. Jangan lupa klik like dan subscribe untuk berlangganan. Halo, selamat datang kembali di cerita kita dalam cerita memasak. Kali ini kita akan memasak bersama sambil mengenali bahan-bahannya. Yuk kita simak. Kali ini kita mau masak apa ya? Bingung nih, banyak banget menunya. Apa ya yang enak? Kelihatannya semuanya enak. Nah, ini saja, fish stick atau stik ikan. Langsung saja kita memasak. Pertama, kita ambil tepung terigu dan kita masukkan ke dalam wadah yang lebih besar. Langsung kita tuangkan saja ya. Kita masukkan semuanya. Setelah itu kita masukkan bahan kedua, yaitu telur ayam. Kita ambil telur, lalu kita pecahkan ke dalam mangkuk ini. Ini telur ayamnya warnanya coklat, bukan telur bebek. Nah, kita langsung masukkan ke dalam mangkok. Setelah itu jangan lupa kita bumbui dengan garam. Garamnya sedikit saja, agar nanti tidak keasinan. Langsung kita masukkan ke dalam wadah, dan sudah. Setelah garam, bumbu selanjutnya yaitu merica. Kita masukkan sedikit saja, agar tidak terlalu pedas. Nah, sudah. Kalau sudah masuk semua, selanjutnya kita aduk semua bahan menjadi satu. Kita aduk perlahan hingga semuanya tercampur. Kemudian kita lanjut ke langkah selanjutnya. Selanjutnya kita sudah punya ikan. Kita juga sudah punya pisau untuk memotong. Kita akan memotong ikan-ikan ini menjadi lebih kecil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita punya 8 potongan ikan. Tetapi kita hanya akan mengambil 5 bagian saja yang paling besar. Selanjutnya, kita siapkan adonan yang sudah kita buat tadi dan ikan yang sudah terpotong-potong. Kita masukkan ikan tadi ke dalam adonan satu persatu, lalu kita pindahkan ke dalam piring kosong. Kita masukkan untuk ikan yang kedua, kita celupkan dan kita taruh di piring yang tadi. Irisan yang ketiga juga dimasukkan, kita tumpuk jadi satu. Irisan yang keempat dimasukkan dan diletakkan ke dalam piring. Dan irisan yang terakhir. Oke, jadi kelima irisan ini sudah siap untuk kita masak. Selanjutnya kita akan memanggang ikan ini. Kita taruh semua potongan ikan yang sudah dilumuri adonan ke dalam panggangan. Pastikan menaruhnya merata agar tidak gosong ya. Nah, kalau sudah semuanya, kita akan menghidupkan panggangan ini agar apinya menyala. Kita tunggu sampai matang. Sudah matang. Selanjutnya kita matikan kompornya. Kalau sudah mati, sudah siap untuk dihidangkan. Pelan-pelan kita akan pindahkan ke dalam piring kosong. Semuanya diambil satu persatu dengan perlahan. Nah, sekarang sudah semuanya ya. Kita lanjut menambahkan tambahan lainnya. Kita akan memasak air untuk mencelupkan sayurannya. Pertama, kita masukkan air ke dalam panci hingga penuh. Setelah itu, nyalakan kompornya.
Kalau airnya sudah mendidih, kita masukkan sayurannya. Kita masukkan semuanya. Setelah masuk semuanya, jangan lupa kita bumbui dengan garam. Nah, sedikit saja ya. Kalau sudah, kita aduk menggunakan spatula hingga merata. Pastikan sayuran, air, dan garam tercampur menjadi satu. Kalau sudah matang, kita matikan kompornya. Dan kita masukkan sayuran ke dalam piring bersama ikan tadi. Selanjutnya kita akan tambahkan garnish dengan potongan jeruk. Kita tambahkan jeruk berwarna orange atau merah atau hijau. Sepertinya lebih cantik warna hijau ya. Oke, kita akan mengambil warna hijau dan akan mengambil sausnya. Kita akan mengambil warna kuning dan meletakkannya di sini. Nah, ini dia. Masakan kita sudah jadi. Wah, sepertinya enak ya. Nah, sebelum berakhir, pastikan kalian klik like dan subscribe untuk tidak ketinggalan dengan video memasak kita selanjutnya. Sekian untuk cerita kita tentang memasak hari ini. Terima kasih dan sampai jumpa.